kasih tahu sama lo. Lo kan orang Betawi, anak Betawi. Mestinya lo bangun nih kota Betawi nih. Hah? Lo jaga nih kota Betawi. Hah? Cang nih Cang, bagus nih, minum kopi Cang. Hah? Minum kopi dulu tuh. Waduh, ini baru ponakan gua itu di kopi. Kebetulan sama gua belum ngopi. Aduh mantep dah, ngopi dulu dah. Vespa bagus Cang. Hah? Vespa. Vespa baba lu. Baru dibawa balik kali. Hah? Kok ditaruh di gudang lah, gua nggak tahu. Vespa nggak taunya. Nah, kalau begitu deh, beli motor belinya doang, pakai mah kagak. Kirain punya Cang. Hah? Punya Cang buat labib lah, bagus ini mah. Kalau punya bapak lu ambil aja, pakai aja. Gua mau ngurusin doang yang ngelapin. Ah ya. Sekolah doang ini mah bagus, SMA. Hah? Buat SMA bagus. Ya, lu sekolah dulu dah, yang bikin SMA SMA. Ya sekolah mah sekarang jalannya pakai HP. Ah, mantep banget. Aduh, ada mata terang dah. Terus ada kopi. Beb, ya, ke Kencang yuk. Ayo. Ntar lo, ke Kencang pokoknya lo. Belum tahu Kencang ya? Belum. Mantep dah pokoknya dah. Tapi sebelum ke Kencang, kita ziarah dulu. Ke Kares Tengsin, Kartipa, ke makam legenda Betawi. Ya, udah dah, kontak lagi. Tahu dah. Ya. Pokoknya beliau itu, almarhum itu, salah satu sosok legenda Betawi, seniman Betawi yang udah ya seluruh dunia langsung sama dia dah. Iya dah. Ya. Ambilin baju Cang dah. Baju pokoknya timbal ini ya. Taksi. Ya, yang sama geser hijaunya. Kain. Nah, iya, lu juga sama ya, biar rapi. Ya, ya. Nah. Di sana lo. Aduh. Mantap banget ya. Nah, seperti ini. Tuh. Tadi babanya di motornya doang. Baju. Alah. Agul bikin banyak aja, Bib. Lah, satu doang. Lah, gespernya mana? Gespernya. Gesper hijau. No, sono no, belah sono no. Gesper hijau. Mana ya, Cang? Yaudah, sini. Gesper. Nah, udah. Siapa, Cang? Nggak punya. Lu Bib, juga kan punya gua. Ayo sini, saudara. Kacingin. Ini baju anjing biar rapi. Lalu orang kondangan. Berada kan ah, jadi orang lu. Kayak orang kondangan kok bisa kayak gini. Ya, kudu rapi, Be. Apalagi kita nih ziarahnya ke makam seniman Betawi. Ya kudu rapi lah. Kalau lain kan gitu. Ya orang mau kondangan. Kencang, keren. Ada mau dah. Kalau lagi dikancing ini, kalau kondangan. Kencang mau kawin lagi kali. Lah, kawin mulu lu, bisa banget lu. Bocah masih bocah hidup kawin-kawin lu. Kali. Allahu Akbar hikmatnya. Lu itu dewek. Dewek lah. Ya udah, bagus dah. Ya dah. Buru-buru kita banget ya. Ya. Yuk. Naik kapan? Ini kita naik angkot aja dah, angkot dah. Hah? Udah lama naik angkot. Oh iya udah. Kalau kuburan Haji almarhum Haji bin Yusuf sebelah mana Cangnya? Oh, ada di plat 5156. Posisi di belakang. 5156 di belakang ya? Ya. Ya. Makasih ya. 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 Bib salaman, Bib. Ya. Kita beli kembang dulu. Kembang sama air mawar ya. Iya. Kok dikembang kok. Jangan untuk kresek. Jangan terlalu gede-gede, sedang aja. Iya. Ya, kantong plastik aja, Pok. Kantong plastik aja. Iya. Nah, itu ini benar. Campur nih. Campur. Nah, mawar boleh. Mawar nih. Oh, buat cari campur ini. Beb, kita ke makam Babe. Pak, pamit ya, mau ke makam Babe. Ya, silakan, Pak. Ayo kita duluan deh. Ini Beb, makam Babe Haji Benyamin Sueb. Kita kirimin Fatihah buat beliau, semoga beliau tenang di sana dalam surganya Allah. Assalamualaikum ya almarhum Haji Benyamin Sueb. Ya, kita baca Fatihah, kirim Fatihah tong ya. Ini kan udah selesai. Nah, sekarang Labib mampir ke Lemencang. Labib belum tahu Lemencang? Belum. Oh, yang di Lebasono. Ya udah, yuk kita balik yuk. Oh iya. Ya. Bib, Lemencang, Bib. Udah lama banget nih Cang kagak rapiin. Masya Allah, warung galak amat di rumah. Duduk, Bib, duduk. Bib, Lemencang. Ada menit, ada kemarin no deh, sama kalau nama di sama Lemencang. Hah? Betah? Bikin kesini lo? Ya ono kalau di sono, kalau rumah lo ada ngurusin kalau di sini. Oh, di belakang ada pohon jamblang di. Kita kalau bawa buah kita petik jamblang. No namanya pohon sukun, no. Tuh. Hah? Hah? Pindah? Jangan, kok bapak lu nyariin. Tahu nggak tadi Labib itu makam siapa? Tapi belum tahu kan? Tadi itu makam Legend of Betawi, legendaris Betawi, pelawak Betawi, almarhum Haji Benyamin Sueb. Itu yang film, lu pernah nonton film dulu kan? Sering. Sering. Yang jadi Babanya Sidul. Pernah lihat kan? Pernah. Nah, itu yang jadi Babanya Sidul. Namanya kalau film Sidul, Baba Sabeni. Sabeni ya? Iya. Bib, lu ngomong-ngomong sholat dulu kan? Oh. Sholat. Iya, sholat dulu. Sholat di sumur no. Sumur gerek, oh no. Tahu kan? Oh no, anak muda sekarang nggak tahu sumur, oh no. Loh, kerannya mana? Oh no, agak ada keran itu mah. Mana cak kerannya? Iya, ini lagi keran, ini udah kerek, gak ada keran. Oh, jangan kerek ini ya. Oh, jangan, anu, jangan nongol, penyemplung lo. Itu, udah nongol dia. Ngomong gua. Aduh. Agak ada. Tuh, tuh, tuh. Tuh, masuk lagi. Ah, masuk lagi. Gulung lu, gulung lu, gulung. Ya elah bocah ya kalau emang gak amat. Dah. Kayak berenang di situ enak, Cap. Gue sakit lelep lu. Emang udah berapa meter jauhnya? Nah, ini dalamnya hampir 50 meter, Pip. Nah. Nah, ini lah bukan orangnya, toh. Bit, kencang minggu depan ya. Alhamdulillah udah selesai ziarah ke makam Haji Benyamin Sueb. Ya kebetulan dikit lagi beliau haul yang ke-25. Nih remaja biar tahu nih tanggal 5 beliau haul. Udah soalnya ngantuk amat ini. Di balai dah kayak enak banget itu. Ini lah rumah bala amat ini. Abang-abang mulu ini ya Allah ya Robi. Aduh. Udah, ngantuk. Udah enak udah ziarah mah. Aduh. Jang. Ya mau balik, Jang. Ya balik sendiri ya. Balik sendiri. Sendiri lu? Iya. Udah, ojek aja sana. Ya. Hati-hati.